Bi xêr. Xêr ve selamet. Se kena, rind a? Sima weş bê, kederê sima nêbo. Namê to çik o? Zeynep o, wa Ali Küçük Ağa nika İzmir der o, wa dîna. Namê to Zeynep a? Ya, ya. Heya. Nika sima ra vanê çê kay? Çê Uşên Ana. Çê Uşên Ana. Ya. Ma rê tenê Ana Îsme ser qesey kena, Ana Îsme mi domonunê xo de hesna yanî. Ana Îsme çena Seymurî Tosinî ya. Yanî kerameta xo bîya? Ya, ya, kalikê, gêka kalikê min a. Ha. Uşên Ana kî kalikê kalikê min o. Uşên Ana çikê Ana Îsmo? Lazê xo yo herhalde, lazê xo yo. Lazê xo yo. Uşên Ana lazê Ana Îsmo. Yê dey kerameta xo bîye? Ma nika tabî ma qirvanu benê ser. Nêrnîya mi rê hewn vînena. Ha. Apê mi û apê mi nika merdo. Ez lazê apê pîyê mi hewn vînen. Vano son yanî. Apê axayê mi Uşên Ana kerî sipê. Ha. Kerî sipê, apê mi yî kî vanê some daha rind keme sipê. Mezele? Apê mi ya Uşên Ana rê vanê. Nika kerameta Uşên Ana çikê vîye to, yanî to mutlaka hesno to dîya. Teverik benê. Teverik benê mezele. Teverik benê, qirvanu kenê. Ama kerameta xo çik vîye, se kerdêne? Zu apê axayê mi uza, bonê xo uza beno. Lê Uşên Ana de. Ya. Lê Uşên Ana de bonê xo beno. Çawa bar keno yeno keyso. Yeno keyso, mordemek hewn vîneno. Hewn vîneno vano, o Xidirê Alî vano, lê mi ra bar kerd şî, ez rist dey nîdan. O ça cîranîna mi ra şî. O ça cîranîna mi ra şî, rist dey nîdan. Pê dey qirvan berî çara birnay hona mal ci ra ama. Malê xo rind merdêne, verg werdêne. Lewe ra bar kerd ame keyso. Vatêne ma mal keme gurre, vano sima şêrê xo rê nê eskera. Vatêne nê eskera, vano sima xo rê şêrê karê xo bikerê, ez mal qorî kon. Ju Demeniz xo rê vêsanîye bena, yanî vêsa beno. Vêsa beno, ê ça, o apê axayê mi ça uza beno lê Uşên Ana de. Bonê xo lê kometa Uşên Ana de benê. Heya. Apê axayê mi. Heya. O çi ya Uşên Ana keno sipê, vano keramet nîbîyo. Heya. Keno sipê, vano, sima şêrê xo rê karê xo bikerê, vano, ez mal gurre kerê, ez qayîtê ci bon. Xo ra nîya hewno hayî de vano. Zu Demeniz xo rê sono ke yanî uza ra teno no yanî. Kilit çeverê xo kilit nîkenê, vanê ma nîno ota verdo ro ma, ma ça çever kilit kenê. Çever kilit nîkenê. Yanî cîranê Uşên Ana ya kira kometa xo lê Uşên Ana de ra çeverê xo kilit nîkenê. Xo ra nîya ca danê sonê. Sonê dew, sonê cuno pêmenê. O Demeno sono xo rê vêsanîye vîya ke, yanî tenê no xo rê çalo xo ceno sono vano, ha vano nonê dîne esto, ha cin reyna danê we, nik non kano vano, xo rê son tenê no kon çalo xo con son. Sono, di tenekê no keno ci, ha nêkuno ra xo doşê ro. Keno. Teneke ci ra keno tol, onca ha nêkuno. Onca ha nêkuno. Nîya tosê keno ci, a tosê kî ha nêkuna. A ca keno tol vano, ma ti nêverdana, ti nêverdana, ez vêsan, ti nêverdana ez bêrî ma. Eynî nêbon, eynî no nêceno. Keno çape ke ha nêkuno, keno ci tede ke ha nêkuno. Hen qesey kenê. Çê kokmuna ma hen qesey kenê. Hen vatêne ya. Ma nika, seweta Ana Îsme se vatêne, kerameta daye se, çi ya? Kerameta Uşê Ana Îsme? Ya. Ana Îsme, lazê xo kî va Silema beno. Ha. Silema beno ke sono Haqîya, Demenu pîrê tolovê xo benê. Yanî kokmuna ma qesey kerdêne, ez a feqîrê nêzono. Ya. Demenu tolovê ma benê, yanî yaranîye kenê, tenê sit nêkenê fek ra. Kenê fek ra, no sir beno sono, keramet nîyo tabî, çi heram nêbeno. Sir beno. Yanî heram ra. Sit heram ya kenê fek ra, o sir beno sono. Sir beno sono, Demenu yenê germaxîya Ana Îsme. Yena Ana Îsme, eke yine hen qesey keno, kokmê ono virmi qesey keno. Ya, ya, ya. Yenê germaxîye vanê, nîya ça ana wa, vanê, a ana nîya, a ana nîya. Nîya tiran, yanî adir kena piyesa xo, jû ve tek ve tek rê nana qilawuz ser. Nana qilawuz ser, onca îmanî kenê. Haq dêr ve zop dana piro, pêro qir benê ya. Allah Allah. Haqo. Adir kena pêsa xo, kena pêsa xo, yê qilawîne dest der o, tek ve tek nana pa. Ya, kena pêsa xo nêvêseno, ya. Vana ata ana, ana nîya vanê, ma xo ra ameyme meymanî. Ha. Yanî vanê îndî Demenonê sena aşîre ra nêzono. Heya. Mazra Sondalu vanê uza, yanî ay uza hetê ma ra nêjdî ya. Malê ma her ro şîyêne uza. Nika mezela Ana Îsme kotî ya? Gaxmut der a. Gaxmut der a? Ya. Milet sono uza? Ola ke nêsonê, ma her ro qirvanu benê, nîyazu benê. Ha. Uşên Ana kî tiba uza nêjdî der o. Uza yanî jêde zimîna dûr nîyo. Uşên Ana ayrı danê, wa ayrı danê. He. Uşêna Ana, lazê Ana Îsmo. Heya. Heya. Nika zof keremeta xo se vatêne? Mesela adir kerdo pêsa xo, zof se kerdo? Vatêne ma de hên qesey kerdêne, vatêne adir kerdo pêsa xo, îman nêkerdo. Ay kî vato ma sima ça hona ma adir kerdo pêsa xo, sima îman nêkenê. Vanê ma ana saye nêkenê, sima xo rê meymanî amê, ma adir no ro qilawunê sima ser, sima mana ana nîya. Sona pêsa xo kena pir adir, ana nana ser, onca îman nêkenê. Vanê a ça ana, ana nîya. Ana saye nêkenê yanî. Ya, ya, ya. Ana saye nêkena, vana sima ke, ma ana saye nêkenê, vana sima qir kero, kokê sima biyaro wayîrê mi. Wayîrê mi, ya. Wayîrê mi kokê sima biyaro. Ha. Hên qesey kenê, ya. Domo. Zof toayona to ver, yanî mesela vatêne dest ke na kamya beno rind nîyo, se veno, yanî Ana Îsme. Ma tabî o waxto virê vî, waxto kalikê mi vîyo, ma çi zono. Kalikê mi puf kerdêne. Puf kerd, çut se kerdêne? Kalikê, namê kalikê to çi vî? Qerema, Qerema. Qerema. Zira se vatêne? Ey kî puf kerdêne. Se vatêne, yanî çikê Qeremanê çinayî vatêne? Namê kalikê pîyê mi Cefer vî. Qeremanê Cefer. He, Qeremanê Cefer vatêne. Ya. Yanî ey se kerdêne? Ey kî kerdêne wes, ya, tenê nîya dime vilesnêne ro, kerdêne a yara ra, puf kerdêne bîn wes. Kerdêne dirvetî ya. Heya. Heya. Na dime, na tirîya mi wa. Heya. Na tirîya mi wa, yeno mi vîr ez pîle vîne, 10 serrî vîne. A tirîya mi wa nîya vilesnêne ro, kerdêne a kul ra. A, puf kerdêne bîn wes, hên kerdêne. Allah Allah. Ha, a tirîya mi wa. Ma kutêne tewt ta. Nê, nê, hên, heya vatêne ke, yanî, sitê jû nîyamêne ra, ya la girêdêne, toa girêdêne, dest de amêne ra, hên. Yanî, zor berdêne, amêne xira ra. Xira ra amêne kerdêne, yeno ro ostor berdêne. A, rê apê mi ka, pîyê mi ra vake bira, bira su bîya, vake belka uza merdo, uza dardo. Endî na waxto pîyê mi na waxt ra şî guret arda, qatire berde na roza arda. Xira ra. Xira ra amêne kerdêne ospor berdêne, Kartanu ra. Jû Kartaniz lazê xo nêwes bî, ame tipa kerd ospor berd. Vano bira yê mi ponc quşî, jêde tiralix nêcon, jêde mi medê. Wayîrê mi qewul nêkeno. Jêde nêcon. Manga ano tever, mordemek manga ano tever, vano ta manga ta ana tever, vano tiralixê tu yo. Karsaniz beno. Vano nêyî, vano ez qewul nêkon, jêde nêcon, vano manga çik a, tiralixê mi ponc qurş o. Ca mi ra kerde vîyo, xo rê tede nişt ro, yemê amo verê mi. A tiralixê mi ponc qurş o, ez manga nêcon. Zor arde, arde çê kalikê mi a manga, yeno mi vîr ya. Ez 15 serrî de. Karsanu ra a manga arde, vake pîrê mi tu canê xelesno. Kotî arde, Hakis arde? Ya ha, Hakis ra, Hakis ra. Ha. Ara zura. Şîne kerdêne wes manga zura dêne, cajîn dêne, başnî dêne, kalikê mi vatêne ponc qurş o. Ez jêde nêcon, wayîrê mi qewul nêkeno. Wes û war ve, Haq to avê to nêkero. Wayîrê mi qewul nêkeno, ez jêde nêcon, ponc qurşî. Honde ke kirameta mi put meno.